reaching out to you. Usapho lwemvumi engasekhoyo uRiky Luthi uzaqinisekisa kuba igama lakhe alisayi kuze lilibaleke. Umama wakhe uthi yamkhulula unyana wakhe njengoko ikholelwa kuba kwindawo engcono. I want to thank you for the opportunity to be your mother. I want to thank you for the lasting lessons that I learned from your vulnerability. And I want you to now rest. uRiky waba indumasi ngo-2014 ngethuba kuphuma ingoma yakhe ethi Nafukwa. Ze kunyaka olandelayo wakhupha icwecwe lakhe lithi Family Values nelathengisa kakuhle layikuthi ngcu kwi-platinum. My name is Ricky Brick. It's a family affair. Unkosikazi wakhe uthi umyeni wakhe ibingumkhuseli wosapho lwabo. He was their protector. He was their biggest fan, their Mandalorian, and he will continue to be. As a partner, he always encouraged me to come out of my shell and allow myself to step into the light and conquer my shyness. He wanted me to shine. Uye waphinda wabulela abathandi baka-Riky ngemiyalezo yabo kwakunye nokumthanda umyeni wakhe. Umakhado ushiye ngasemva unkosikazi nabantwana babini makalale ngoxolo. Reaching